Bai lamsogo. Bubagrani bisingtwi chini dophano phiyoknai. Bubagrani bisingtwi chini dophano mwthangnai. Manthai nana bagwi chwng kebono kiriya. BJP IPFT yakarwi phainairok chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP IPFT yakarwi phainairok chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. BJP IPFT yakarwi phainairok chwng kha kuphur bai lam. Tini nang madam, mano twi ro keha, nang keha rally khaimani, yo side narwknai. Jotono Tipra hasteni joto chini borok dopharokno belai kheno dibor kaham. Chini belai kheno khakchanglaimani kaisa chini orono Gorji Matabarani under o kaisa area o chwng kaisa program khainani nai tongo. Oro kaisa kotorma kaisa rally ni bisingtwi khlai joining program bo tongo. Tei chini lukusong panda hai khaijak mung tongnai. Oboni bagwi chwng tabuk oroni leaders kwbangma sokphaijak, yang digi chini MC election o bachanai Gautami Roy, chini bukhuk khoroksa, yang digi working president Bina Rani Debbarma, yang digi chini city committee ni khoroksa member, bo secretary, bo khai, bo bahaino city committee ni, bo bahaino, yes. Bo bai AMC ni khoroksa candidate. Chini belai kheno khatungo, oroni puila chini, puila sikang Gorjini eba chini kaisa Matabari ni kaisa rally o chwng join rwnani bagwi chwng jora mankha, haini bagwi belai kheno chini oro tongtwtwi Bubagrano belai kheno hambai maro, twmani hwnkhe boni netrite, boni naikolmani baino, boni hamjakmung belai kotorni bagwino jotono podre pod Tripura hasteo 72 bosor wngwi chwng rajniti khlai tong tongmani, khakjaklai tongmani, chikon chikon regional party rok bo khlailai tongo, national party bo khlailai tongo. Othocho chini ha wngkha kheno borok rokno dola sakai hwnkhe population no ekta ongso phano tin bak bagwi ek ongso phano kaliya chini o ha ni bwsarok. Aboni bagwi Bubagra chwngno thum phaikha, chwng tabuk thansa wngnani nangnai chini existence ni bagwi. Chini ha no, chini manthai rok no chwng manani nangwi tongkha, o jora o chwng kwmai thangnai kha. O khorang no tisawi tini Bubagra chwngno thumani bisingtwi no chwng tini oro joining program kwbangma party rok ni phainai, kwbangma borok poder pod decision nai phaijak borok rok tini oro obono no support khai phaikha, Greater Tipraland chini belai kheno nango. Aboni bagwi Bubagra ni netrite chwng tini program khaina nai tongo, chwng tabuk rally khaiwi chwng aroni o kaisa bazar gana o chwng kaisa lukusong panda kaisa meeting nai joining program wngnai. Hambai. Acha, madam ni Jamatia, Tipra Mothani main parents body ni ang khoroksa secretary. Okay, thank you. Kisa khlai wanjwi kok bai sanai oro. To belai hambai jotono Tipra Mothani supporter rok. আপনারা জানেন, আমাদের বুবাগরা সমস্ত বহু রাজারা, 184 জন রাজা এখানে রাজত্ব করেছেন। তার মধ্যেও এরপরে যখন গণতন্ত্র এলো, তখন অনেকেই শাসন